Labis na takot ang naramdaman ng mga residente ng Kiev matapos muling magpaulan ang Russia ng mahigit 40 missile, kabilang ang 25 ballistic missiles, sa isa sa pinakamalaking pag-atake nito sa kabisera ng Ukraine. Tinamaan ang 6 na distrito ng lungsod kung saan nasunog ang mga apartment, gusali, bodega at mga sasakyan habang marami ang napilitang magtago papunta sa mga shelter. І сюди підземний перехід, але вночі не було часу бігти підземний перехід, бо ракета за ракетою. Дуже було, я не хотіла виходити на вулицю, бо дуже було страшно, не могла покинути сім'ю. Ми всі троє сім'єю сиділи в квартирі. А стіна просто рухалась, настільки було страшно. Зразу побігли в сховище. Поки біжали, ще було прильоту. Ну, а потім сиділи в сховищах і періодично підстрибували, бо гахало так, що оцей будинок у підвалі знаходиться сховище. Пригав. Ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, isa ito sa pinakamalaking ballistic missile attack na inilunsad ng Russia laban sa Kiev mula nang lumawak ang digmaan noong 2022. Sa ngayon, nananatiling prioridad ng bansa ang pagharang sa mga ballistic missiles mula sa Russia. Bagamat aminado itong malapit nang maubos ang mga interceptor missiles ng Kiev dahil sa kakulangan ng kanilang air defense systems. Нашим силам ППО та усім захисникам неба за сьогодні вдалося збити 18 ракет і ще знешкодити більше сотні безпілотників. Дуже важливо, щоб наші партнери розуміли, що відбувається і що ракети для ППО потрібні нам для захисту життя буквально кожного дня. Ayon sa Ukrainian Air Force, 17 ballistic missiles ang napabagsak nila mula sa 25 inilunsad ng Russia, habang mahigit 100 drones din ang naharang. Bagamat patuloy na iginigiit ng Russia na tanging mga military facility, logistics hub at mga pagawaan ng drones at missiles lamang ang kanilang target. Pinabulaan na naman ito ng Ukraine matapos muling masira ang mga tirahan at iba pang gusali sa kabisera na nakaapekto sa maraming sibilyan. Tiniyak din ni Zelensky na magpapatuloy ang pag-atake ng Ukraine sa mga mahahalagang oil facility ng Russia sa layuning maapektuhan ang ekonomiya ng Moscow upang mapilit itong seryosohin ang pagkakaroon ng ceasefire. Продовжуємо виконувати план далекобійних санкцій проти Росії за війну, нафтова галузь, постачання для окупаційного контингенту, наші українські мідстрайки та далекобійні удари – це наші відповіді на те, що Росія робить проти України і на те, як росіяни мислять. Не можна просто жити життя і нічого не помічати, коли твоя країна вбиває сусідню країну. Muli ring nanawagan ang Ukraine sa mga kaalyadong bansa, partikular sa Europe at Estados Unidos, ng tulong para paigtingin ang pressure sa Russia sa pamamagitan ng karagdagan at mas mahigpit na sanksyon. Ayon kay Zelensky, ito lamang ang paraan para mapilitan si Russian President Vladimir Putin na itigil na ang mga pag-atake at tuldukan ang 5 taong digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Noel Poliarco, humahataw sa balita ngayon!